Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. APHLC a party pen 60 dola puthak cherok tokamai lapen mas joining amai keding pon. Phaikunia chiklo ni phainer kebani Hamran constituency ke paru harong sura ke pathu oklamalong APHLC a party hin pen 60 dol pangtang ponji a farman cherok tokamai ke padu ponalong suri APHLC a party kachin chiklo Amasin salai tum derlong ni kirai kom nang ji puat di melong bangke le dam de derlo. Anke nage koye bangke li tum phan phekhe da ke bang phietum amit hanga song pen COC bang troxir kepra troxi abang phu bang phietum APHLC a party along chingbe dunlo lapen pini bang so mailong Hamran constituency Tilehor polling station along BJP Klembang Humsondera Alangli ke kedam tangarni ke BJP West Karbi Anglong district along social media co convener arpusi claim dunlo sitame pini APHLC along chepok dunlo Mayalong Humsondera ben kaning jepon ke alang BJP claim dun bomahot BJP atum ke claim Hindu munit kali pulotangte meeting along tame dunlongle lapen BJP atum akimangke tribal atuma phan kahing no hectic lasi alangli aning dok desi APHLC party alake khaiso kerai koma party pu matha ponsi pini APHLC along chipok dunlo pusi pachini pon Moniram teron pensi mai chari ponalong alhiaman pen kachatong dun APHLC amai phu jai kathar APHLC lamjai sarpo angtong tikathar lakhaing koi baithalang so LAC MLA APHLC candidate Bikram Hanse APHLC organizing secretary Korsing Timu atum chitong dun bangso mailong ingsam jin pensi mai pachun ponlo Kheroni pensar honteron Karbi Anglong news pamining na solam pang phagun pamining lapen pini jasemet deadlong ri khe kivir polam koson mala klardak na chinkilong lo kivir puka amuni tuma banga bedelo pu bangali e bange dolo tema amunir ke dolo sita hala bang hong pen ke bang tum ong thu ong li ke dak si chingbu dun pukan ta abidat pukan te e la in phun klangun chun chot pukan te hala ma si kivir pu mati e banga do sita la si pinil hailam tame klardak na chinkilong lo la si dak Hamran homostidet pokali kapre ka dim si tamen tum kache pahai ponji panamang ke la kangdang mai ke la ke ing tontelo si pini ani bangke si BJP asong tum si tame non ke theklong bang pilo kilika pornang le lepin samela tum ta joining program kangdang mai dengnang rong lo tum ta pulo thangte isi ba langam lo pulo thangte ai la APHLC asong tum han la pui tum che cha kon phong te jeplang le lo pu bangke ka phire ka thire ke dolo posi ni li che char da Ihum espresso ahem konglong ahir ingtang rakpen kachingkoy. Phaikuni ni phaingkorai CR ni anarlo por phaikhre hini apor Bokolia police station ke parlo tichom arong mati Silveta pen parchon angdem ihum hem konglong AS01 EV7595 agari Bokolia pen di phu an duty kache dam ahut men katiwar mati steering fielded amat je pharle phaklo bonta kopai ke mi pen ajok inuta arenga hu kiso avela bangso agari katiwar abak Bokolia Rajapathar Tiniali High School along assistant teacher Klembom Abangphu Sohodev Das. Nonamat bangso kachingkoy ahem konglong Bokolia Police atumsi chepari deng ponlo. Phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong news. APHLC Women Wings dong mukak along keseng pon. Phaikuni ni phaingkorai CR dong mukak longkam teron auditorium hall along All Party Hills Leader Conference mati thi hekpen APHLC asong atum Women Wings anat ansosi kepang dang ponje aphan pora dong mukak longkam teron auditorium hall along APHLC Women Wings kesengpon labangso Women Wings kesengpon along Central Committee pen sikari rongphar Rita Kramsapi lapen Phuloni constituency APHLC mei phu Dhoniram timung atum sidami chetong donsi labangso Women Wings kesengpon amai along mesen alam chethan chimun pedoponsi ing samjin pen si bangso mai pajut ponlo Phuloni pen oro nikti gathar Karbi Anglong news Dwarbagori APHLC President Mondor Singh ingti football ke pajir ponapot langthoi thepi arat atum kachoro ke pajir pon kedamtang phaikuni ni phai ingkoi arni lakhain ko ratok Dwarbagori MSC constituency ke parlo langthoi thepi arat atum aphan Mondor Singh ingti ai hin pen football ke pajir ponapot langthoi thepi arat atum kachoro ke pajir pon
langthoi thepi ara da tum ko an arni pen loni football ka chenam jibu ketir pon sitami tangka kadure pen ajok chenam thek the det ason si nangman det lo lapen ke football ke pathwa tum sitami aning hang pik pik lapen ke player atum sitami do lason si duar bagori MSC constituency APHL si president modon si inti alang lining ke mepen ajok nili tum rong thom arong ara da tum aphan football nangki pi ke nili tum ning ing sampe kan lupusi rong asar mi tharam tok bipen kachoro alam the bibajer pon lapen ke lapu mo apornang li lupulo tangte alang li aphan sitami cherap cheto dun verji lapen vote sitami joklap ji pusi mi tharam tok bipen ningje pon Kajirong apen risa ningti Karbi Anglong News Longri krehini sarhabe amai ser hong thom amai lapen Karbi hong hari amai chingrom pet pen krungsai amai kangnipon bangphu amai ke patu ponchi lage Karbi bisar kendar cherok tok amai ke patu pon verchi aphan mai ingnipon Karbi customary lo ke pang tang pon ver nangji lapen hakko pen aron atang mati reng mong hom akaya hut ke pathik pon bisar kendar aron ateng pensi non puta tang tang pon phule thot nangji pura nijang Karbi Anglong dong kamukam rong sopi Karbi hemtun along longri krehini sarhabe amai ser hong thom amai lapen Karbi hong hari amai chingrom pet pen bangphu amai ingnipon lo lapen isi rat aphan berta ke mi ke paklang pon laki non ke bangji mati jonga chikloni phai thong kep arni ar song arong along Karbi bisar kendar cherok tok amai ke padu ponji aputha jethan chimon pon lapen lapuson cherok tok amai ingni pon pe pulo thangte Karbi aron atang ingbo bom tanglu Karbi aron atang ke pareng berji aphan pura chiklo joni pen i phongke cherok tok amai ingni pon bernang pula pen kitchen si amai ke padu ponji lake ar song arong along lapen bang so amai along habipi chong khili pen ke umahara pati ke omna rong han ke rong pi rong chet chu ke dera nok bare ke nilip ke chimthong ke amri ke Karbi hong hari amai thong ke rong khang ar tu ke lapen bang so long along tin atumsi kepon ke wan abang nangji pusi maya long cheparai pon lapen labang so amai cheklo joni pen i phong ke along ritin along sitami cherok tok amai ingni pon bernang pula pen ke bang jini phai thong ke arni ar song arong along ke padu ponji amai along long ritin penta tangka suri hini chewan rep nangji pusi bang so amai along chepathik pon Maya longka chetong ser hong thom amai president Monsing Kiling longri krehini sarhabe amai mepu Mensing terong Karbi hong hari amai GS Omor Hansi Kathar bora lapen ari sangwa tum chetong donsi ing samjem pen bangso amai pachun pon Karbi Anglong la kan bang orang si churo sen ini tudas dong kamukam Karbi hemtun along konsekuensen bang samai di dukon lape song thom lo Karbi sarong thom amai lapen long di kreni sarhabe amai lapen Karbi hari amai itu bang puamai itu ai kon long di lape lo na le trang bang di itu Karbi bisa udah laso serok tok amai pada dia kan masih ini lamra aja itu lo nong bang di mati yang itu Kongkep arani asong along si itu kalau kunci bersih itu lamra aja yang bono lapen itu lah dari kongkep nanti kali itu metang bang di anta itu yang ini pendek koi ke along di pinta lah Karbi aron tang adutang lagi kita kiret orang yang kan itu mahal Karbi itu pen mahal Karbi itu pen ambil rombong Karbi itu pen apen sarong thom apen ini apen yang naik tungke atu misi sini tu masih koyong wangka serok tawa naik pon dari jibusi pini lambai